Tere tulemast tagasi minu YouTube'i videode kanalile. Ma tänan kõiki, kes te olete mu tellijateks hakanud, minu jälgijateks hakanud. See ei maksa mitte midagi, see on täiesti tasuta. Ja kes likeib minu videosi ja kes siis kirjutavad väga julgelt kommentaare. Ma tänan teid. Tänane video on jällegi kollektiivne lugemine ja see ei pruugi üldse teiega resoneeruda, sellepärast et nagu siin näha, vaatajaid on väga palju. Ja kui te soovite elulugemist, siis minu meiliaadress on siin video all, võite julgelt kirjutada või mingeid küsimusi esitada. Selle tänase lugemise ma tahaksin jälle teha suhte teemal, sest teate, see on minu meelest vist ainuke teema, mis nii meeletult palju inimesi huvitab ja paraku on selles teemas tegelikult ka kõige rohkem probleeme. Ja lahti rääkimata, lahti kirjutamata, lahti mõtlemata, lahti ütlemata asju. Ja ma teeksin selle tänase ladumise teemal, mida tunnete teie ja mida tunneb tema. Ja tuletan veel kord meelde, siis tegu on ka ajatu lugemisega, ükskõik millal te seda vaatama satute, kas või 4 aastat hiljem või mida iganes. Siis, ja kui te satute seda videot vaatama, siis midagi on siin päris kindlasti teile. Ma teen selle suhteliselt lühikeses variandis. Mulle ei meeldi absoluutselt endale mingid pikad videod. Ma tean, et inimesed ei viitsi neid vaadata ja vaatavad võib-olla siis natuke algusest ja tahavad siis väga suurt konkreetsust. Nii, võtame siis niimoodi, et mida tunneb tema. Kui te vaatate meesterahvas, siis pöörake see lihtsalt vastupidiseks. Nii et ma ikkagi teen paraku siin naistele mõeldud ladumisi, sellepärast et naisi on lihtsalt 98%. Nii, mida tunneb tema? Tema on teinud läbi selle suhte, mis teil praegu on. See on ju suhe, eks ole, sellepärast, et inimesed, kellel ei ole suhet, siis ärge vaadake seda sellepärast, et see on lihtsalt niimoodi. Tema on läbi selle suhte teinud väga suure transformatsiooni igas mõttes, nii kodu mõttes, armastuse mõttes, tunnete mõttes. Ja ta on leidnud sellised, on tulnud läbi hinge pimeda öö ja tal on väga palju katsumusi olnud selles hinge pimedas öös ja ma olen alati öelnud, surmakaart ei tähenda absoluutselt mitte kunagi otseselt surma, loomulikult, et mitte, vaid surm on uute alguste sünd ka tegelikult ja selleks, et uus päev saaks koita ja päike tõuseks, nii nagu siin kaardi peal taga, siin taga ees tähendab on, selleks on vaja ööd ja selleks on vaja pimedust. Ilmselt see inimene on kuskil pettunud olnud ja ta on selle transformatsiooni teinud läbi mitte otseselt sinuga, kes sa selle küsimuse esitasid, aga üldises plaanis. Ja tegelikult on sellised transformatsioonid isegi vahest paremad kui need, mis on seoses mingi teise inimesega. Ta tunneb sinuga kodusoojust, see on täispank praegu, sest siin on karikate 10. Ja ta tunneb kodusoojust, siin on lapsed, siin on kodu, nad vaatavad mõlemad sinna kodu poole ja ilus majakene seal kaugel, mingi veekogu siin ees ja ta tunneb ennast väga hästi, tal on nagu kõik korras selle kodu ja perekonna mõttes. Aga
see on müntide 5. 5 paraku tähistavad tegelikult ikkagi mingit kriis, mis on saanud alguse kuskilt kaugemalt ja tal on nagu sellised tunded, et ma ei tea, miks mul on viimastes kaardiladumistes nii palju tulnud suurte ladumisse seda müntide 5. Ma tegin just ennem natuke aega tagasi ühe eraladumise ja seal oli täpselt samamoodi. Mina kutsun seda suhetes külmunud armastuseks. Ja see armastus siiski on natukene külmunud, et ta on nagu kord seal soojas toas. See, mis on siin akna taga ja siis ta tuleb sealt jälle välja ja siis ta tuleb jälle paljajalu ja nagu selles täiesti kerjuse olekus. Üks on ees natukene paremini, teine lonkab siin nende keppidega kuskilt on võtnud. Ärge nüüd jumala eest vaadake, eks ole, sest ma olen alati öelnud, et tarokaardid, üldse kõik ennustuskaardid on sümbolid. Ja siin ei ole otsest tähendust mitte kunagi, mitte kuskil surmaga ega ka siin selle kerjusega. Need on lihtsalt näited, nagu kõige selgemad näited. Ja ta natukene tunneb seda, on sellist külmust või sellist, kuigi täispank on karikad, eks ole, et ta kardab rohkem pigem seda, et ta satub nagu jälle sinna külma maa peale, külmale maale, kus ta näeb seda sooja akent ja seal taga on soojus ja seal taga on nagu perekond. Aga ta ei julge praegu olla mitte iga kord nagu sellistes energiates, nagu on siin karikate 10. Ta on selles ja siis ta kaldub jälle sellesse, aga suur transformatsioon on toimunud ja kuna see tuli nüüd siia viimaseks kaardiks, siis on natukene selline valvasolek peab olema. Võib-olla te ise nagu, võib-olla suudate neid teemasid nagu aretada või rääkida või midagi, et mul on tunne, et ta vajab nagu natuke mingit julgustust või sellist, et sellest olukorrast nagu välja tulla, see puuduse olukord ja tulla siis siia karikate 10. Nii, vaatame, mida tunnete teie. Ja see, mida ta tegelikult võib teile rääkida ja öelda, on sellel tasapinnal, aga ta ei puuduta kunagi seda tasapinda, sest seda ta kardab ise ka, seda tunnet, mis tema sees on, selline see puudus, et ta satub jälle sealt soojast toast. Ja siin on natukene ka mingisugused materiaalsed nagu, ma ei ütleks, et need on probleemid, aga ta mõtleb ka väga tihti tegelikult nendele materiaalsetele asjadele. Mida tunnete teie? No teie olete tõeline karikakuninganna, intuitiivne, täis armastust, energiat, väga hea taju ja olete ise ka. Ja karikate kuninganna on alati selline sensitiivne naine, nii et tavaliselt need naised, kes laovad kaarte ja siis tavaliselt need on karikate kuningannade esindajad ja üldse väga, väga suurt soojust kannad sa endas ja see tunne on suurepärane, sellepärast et selle siia alla tuli siis see karikate 10 alla tuli karikate kuninganna ja midagi teie arvate, et olete taltsutanud, aga ärge olge sellest nii väga kindel, et see ei ole, et jõud on teis olemas ja jõud on tegelikult läbi ütleme selle, kuna siia surmakaardi alla tuli ja need on suured arkaanid mõlemad, siis on siin see jõud on olemas aga ärge jääge nüüd loorberitele puhkama. On see niimoodi, et te annate nagu seda armastust välja, et siin te olete nagu praegusel hetkel see armastuse kuninganna, aga
ma ütlen, et ärge jääge sinna loorberitele puhkama, sellepärast et siin on natukene nüüd mingisugused punased lipud on üleval, et te natuke mõtlete natukene rohkem. Aga maailm on valla ja maailmakaart üldse te mõtlete väga edasiulatuvalt. Te tunnete väga edasiulatuvaid tundeid, ühesõnaga, mis ei ole praegu ainult selles hetkes, vaid te lähete nagu natukene kaugemale, teate päris tulevikku ka ei ole nagu hea minna. Või ühesõnaga, me ei pea elama nagu tulevikus, elame olevikus, õpime olevikus elama. Ja te olete kuidagi läbi selle tema transformatsiooni nagu ise saanud ka mingisuguse jõu tagasi, usu tagasi sellesse karikate kuninganna olekusse ja et te näete maailma tegelikult nagu hoopis teise pilguga. Ma tean, kas see suhe on uus või võib-olla on siis selles vanas suhtes ühesõnaga siin see transformatsioon mehe poolt niivõrd suur olnud, et siin on lihtsalt nagu siuksed väga ilusad. Teate, mul on ausalt öeldes selline tunne, et kui ma neid ladumisi teen ja ma teen neid eraladumisi, siis ma vaatan ühesõnaga ka selliseid asju, et ma ei tea, kas ma olen tulnud nagu praegu neid kaardilaudomisi tegema ainult heade sõnumite toojaks või. Et see on nagu mul selline, nagu mul on selline mulje jäänud, et need on nagu nii head sõnumid. Nii, võtame nüüd mu enda tehtud kaardidega, mida see mees, nüüd siis lähme tagasi selle mehe juurde, mida see mees siis nagu tema hingest nagu tahab öelda. Nii, vaatame, siin on siuksed väiksed. Nii, tuli selline natukene naljakas lause, ole valmis, ma tulen, sa näed seda kiiruga joostes mängeldes. Et see on selline, jah, et kui nagu need kõhklused ja kahklused saavad siin, et kui on jälle need vaatajad, kes ei ole nagu võib-olla koos, et kellel ei ole sellist kooselu, et siis on niimoodi. Ja mida teie siis tahate nagu sellele mehele öelda? Nii, võtame siit. Midagi sa tahad korrata. Ühesõnaga, et kas me saaksime seda korrata. Nii et need laused ütlevad iseenesest kõik, nii et ma rohkem sellel teemal ei hakka panema. Vaatame nüüd natukene nende mehe, nagu mida siis see mees tunneb nagu selle koha pealt ka Taaro peaingli kaartidega. Kõigepealt vaatame siis mehele. Gabriel ja kuninganna, ikka kuninganna olete teie ja tema jaoks, jah. Kirglik, võluv, nutikas, sõltumatu ja ta soovib järgneda tegelikult oma soovidele ja tal on mingisugune võime tegelikult tõmmata enda ümber ja enda juurde selliseid karismaatilisi inimesi, karismaatilisi naisi, nagu teie tundub, et olete. Nii, võtame siit teise ka. Ainuke asi, mis teate mind selle kaardi juures isiklikult häirib nagu natukene, et see prouakene siin on ühesõnaga on natukene teise nahavärviga, aga ju ta siis peab olema. Ja siis tuli armastaja, et ta arvab, et te olete hingesugulased ja ta on oma valikute tegemisel tegelikult kuulanud oma südant ja ta soovib sügavalt emotsionaalselt pühenduda selle armastuse jõuga, mis teda praegu valdab. Väga hea. Kuna see on suhte ladumine järjekordne, siis siin on parimad karikate kaardid, mida üldse saab tulla. Armastajate kaart ja tuli ka karikate 10, mis on täispank. Mul muuseas kustus küünal ära. Aga see küünal kustus sellepärast ära, ma võtan selle kustuva siit nüüd ära, sellepärast, et see oli mul, ma olen täna nii palju neid eraladumisi teinud ja et mul lihtsalt, küünalgi tulevad ka lõpuks ära. Nii et ilmselt oli mingi väga õige hetk. Nii, mida teie siis siis tunnete? Huvitav, tagurpidi kaart. Gabriel 9. Jää
pühendunuks ja liigu edasi. Ole valmis igaks võimaluseks. Ja siin on nagu mingi aiaga seos. Rajate neid peenraid praegu nii-öelda. Noh, see on sümboolika jälle ühesõnaga, et nagu teete midagi ja et siis kevadel me külvame, eks ole, ja sügisel lõikame. Nii, võtame selle teise kaardi. Täpselt see sama kaart tuli. Ta tuli karikate kuningannana ja nüüd on ta rahveli kuninganna, eks ole. Kuula oma südant, armastus kodu ja pere vastu, usaldusväärne psüühiline teave. Osutades ma ütlen tõesti, et mul on, ma ei tea miks, aga ma ilmselt vist olen tõesti kutsutud ellu nende ainult heade sõnumite toomiseks ühesõnaga. Nii, vaatame nüüd natukene siis hästi vähe veel seda, et mida kõrgemad jõud siis teile soovivad öelda nagu sellesse suhtesse kaasa. See kaardi lugemine on kõigi kõrgemaks hüvanguks, eks ole. Ja siis vaatame nüüd siis, mida siis kõrgemad jõud selle kõige kompoti peale teile ütlevad. Ma läksin nüüd välja siit või vastu. Kui palju karikaid mulle nii meeldib ühesõnaga see. Teate, kuigi on neid valikuid kõhklustes ja kakluste vahel, ühesõnaga valikud on, siin esimesesse selle mehe kohta tuli välja, et tal on kõhklused ja kaklused ühesõnaga, et vaatamata nendele valikutele, mis nagu hinges toimuvad, just hinges, need ei ole reaalsed valikud ühesõnaga, neid tuleb jälgida ja need ei ole nagu probleemiks ühesõnaga. Ja jälle see karikas toob sealt valge hobuse seljas selle karika. Ta on küll rüütel praegu, aga siin rüütli järgmine aasta on alati kuningas. Nii et ja need tähed paistavad ühesõnaga ja see on tõeline täht ühesõnaga, tegelikult ärge muretsege, siin on natukene selle mehe poolt mingeid, teie olete küll nii sõiduvees ja nii pilvedes ühesõnaga, kui veel vähegi võimalik. Ja siis, aga mehe poolt on mingisugused mingid kõhklused, lihtsalt sellepärast, et võib-olla ta on oma eelnevates asjades nii palju nagu pettunud ja tegelikult ma ütleksin ühte asja, aga ma ei tea, miks ma praegu nüüd pidin seda ütlema, see tuli mulle nagu pähe see, et kui näiteks alustatakse väga värskelt või tähendab väga väikese aja möödudes, kui on näiteks suhe lõpetatud ja alustatakse uut suhet, siis sageli kanduvad need probleemid ja need valud ja need mõtted kõik tegelikult olemasolevasse suhtesse. Sellepärast öeldaksegi, et vähemalt aasta peaks olema inimesed tegelikult ikkagi oma selle valu ja leinaga, sellepärast et vahet ei ole, kas inimesed lähevad lahku reaalselt, lähevad lahku või sureb keegi ära, sellel ei ole absoluutselt mitte mingisugust vahet, sellepärast et leinata tuleb ja lein on sellegi poolest, kui ka kaks inimest lahutavad. Ja see oleks nagu hoiatusmärgiks ühesõnaga niimoodi, et mul on olnud selliseid küsimusi ka, et miks nagu see suhe purunes, et inimestel peab laskma leinata ja eelmisest suhtest tuleb lõplikult välja tulla, siis saab alustada uue suhtega. Ja siis ei tule kaasa seda valu ja siis on täiesti nullist hakatakse pihta. Ja nii see on. Ja sellepärast, et sellised suhted tavaliselt purunevad. Aga võib-olla on siin mingisuguseid sarnaseid probleeme. Ma ei tea, ma millegipärast pidin nagu selle lause praegu siia ütlema. Ma ei oska öelda milleks, aga mulle anti see lause praegu öelda. Ja see on väga ilus ladumine, järjekordne ladumine ja mitte midagi, nii et aidake natukene, võib-olla rääkige, suunake, võib-olla võtke tarvitusele naiselik avalus ja küsige selle partneri käest, et kas te kardate ka midagi minu ja sinu suhtes, siis vaatake, mida ta teile räägib. Või võib-olla olete te teadlik nendest, nii et ilusti on. Et kõhklused ja haklused natuke sellel mehel on, aga sinna ei saa midagi teha. Aga kõik, kui te soovite eraladumisi, siis palun kirjutage mulle ja vastan alati teie küsimustele.
kui need on mingid üksikud küsimused, siis vaatan taju pealt, sest mul on ikkagi nagu see tajumismeel ja selgelt tajumine on rohkem üle kui muud asjad. Ja nii see lihtsalt on. Ja aitäh teile. Tšau, tšau.